Jadi tuan guru tu baimbai lawan urang sugih masuk surga, diiringi oleh nang ahli ibadah barataan di balakang. Jakanya kawa, iya kaya guru kita, salagi alim, salagi sugih. Nah, ini mudahan kita jua diberi kaduanya, amin ya rabbal alamin. Jangan asal maajar. Jangan maajar sambil mangulir. Jangan maajar babarang haja. Amunnya nang di bawah paham, insya Allah nang di tangah labih paham, nang di atas labih paham lagi. Amunnya nang di atas haja nang kita utamaan, kasian nang di tangah, apalagi nang di bawah. Nah, ini barkat urang sugih. Parlu dana nang besar untuk dakwah. Kita hadangi dahulu. Urang-urang sugih masih bahisab lagi di situ. Nah, kaya itu kisahnya tuh. Jadi katika sudah tuntung bahisab, hanyar ayo jar tuan guru kita baimbai. Jadi tuan guru tu baimbai lawan urang sugih masuk surga, diiringi oleh nang ahli ibadah barataan di balakang. Nah, ini kaya ini kisahnya di hari kiamat tuh kaya itu. Jadi panting kada urang sugih nang ini tadi nah. Cuma sugih nang pamurah, sugih nang alim, sugih nang tahu manggunaakan hartanya gasan agama. Siapa nang ini amun kada bubuhan santri jua? Makanya wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Lawan harta badahulu, hanyar lawan awak. Nah, itu pelajaran penting sebenarnya dah. Jadi ini jua pondok-pondok itu kada tasalah tuh, selain melajari ilmu agama, itu dilajari jua katrampilan-katrampilan nang disesuaiakan lawan zamannya. Napa zaman ini parlu katrampilan? Nang anggaran, karena mungkin zaman, satu zaman berbeda-beda ya kalo lah zaman ini. Napa nang tapakai urang? Amun misalnya zaman ini dilajari baulah kalum misalnya gitu, nya kada tapakai lagi, urang kada bakalum lagi kan bangalih-ngalih. Nah, jadi nang disesuaikan lawan zaman lah kaya itu. Nah, itu tadi sadikit mukadimah dahulu tuh, karena itu ulun anggap penting tadi ini kaganangan kisah, kisah napa tadi di antara sekian banyak nang tamat pada tahun itu cuma kurang lebih sekitar empat urang tadi tuh nang diminta untuk menjadi guru. Salah satunya adalah guru kita Abah Guru Sakumpul. Nah, cuma sidin kada langsung menerima. Nah, ditawarin, artinya ikam diminta untuk maajar. Nah, itu terutama oleh Guru Anang Syahrani Arif lah, kepala pimpinan Darussalam pada saat itu. Sidin minta izin dahulu, ulun kada wani menjawab lagi, ulun kada wani menerima, walaupun ulun kada menolak jua, ulun handak musyawarah dahulu lawan abah mama. Nah, dan itu adab nang penting jua ditiru tuh, kada nang langsung keputusan-keputusan besar tuh jangan langsung saurang. Nah, minta restu dahulu, minta pendapat, musyawarah dahulu lawan kuitan, salama kuitan masih ada. Nah, maka kesimpulannya bulik ke rumah bapadah lah. Nah, abah mama pada dasarnya senang, suka, siapa kada suka anak diminta, apalagi terpilih dari sekian tadi tuh, nang sadikit aja terpilih. Nah, karena sebenarnya memang guru itu paling mulia tadi dibanding lawan nang lain-lain. Lah, daripada kada pang merendahakan nang lain-lain tadi, nang ada jadi petani, jadi pedagang, jadi macam-macam tuh, itu paling mulia itu sebenarnya adalah jadi guru. Kenapa? Nah, karena ini mawaris tugas Rasulullah. Itu tuh, makanya kayaknya ini jadi gurunya petani, jadi gurunya pedagang, jadi gurunya polisi, jadi gurunya tantara, kan pahabisannya kaya itu tah. Jadi makanya kisah nela anu Manakib Datu Kalampayan itu nang pertama disusun oleh cucu sidin saurang, cucu Datu Kalampayan itu pamulaan Manakib Datu Kalampayan dah. Itu di dalam, di situ jar guru bahari tah ada tulisan catatan tah. Diharapkan kepada zuriat Datu Kalampayan supaya rajin-rajin menuntut ilmu, mancontoh datunya supaya alim jua, karena sepengetahuan hamba tidak ada pangkat nang lebih tinggi di sisi Allah sesudah nabi-nabi kecuali para ulama. Nah, itu pasan-pasan pengarang Manakib Datu Kalampayan, dan kaya itulah tadi tah dasar bujur. Nang diingatakan artinya nih, Datu Kalampayan mulia karena alim. Ayolah anak cucu, usahaakan itu jua. Nah, cuma tadi, amunnya sudah alim tadi, kada papa, handak maajar silahkan, kada maajar kada papa, jadi urang sugih baik haja jua. An bahkan nang hebat banar tuh jakanya kawa, iya kaya guru kita, salagi alim, salagi sugih. Nah, ini mudahan kita jua diberi kaduanya, amin ya rabbal alamin. Di dalam catatan itu tulah, wallahu alam, nila bujur atau salah catatannya nah. Pamulaan guru itu ditugaskan itu maajar di kelas 4 ibtidaiyah. An, berarti itulah amunnya bujur nih catatan ini lah, berarti pada saat itu sudah perubahan. Karena kan asalnya tiga tahdiri ya kalau lah, ai 3 tahun ibtida, 4 tahun sanawiyah. Nah, amunnya bujur ampat ibtida atau ampat awaliyah, berarti itu sudah perubahan itu mulai tahun 62, 1962 atau tahun berapa persisnya berubah ulun kada tahu jua. Nah, cuma amunnya di dalam catatan itu bujur, berarti tahun itu sudah mulai berubah. Jadi ibtidaiyah atau mungkin bisa jua awaliyah 4 tahun, kena hanyar sanawiyah atau kadang-kadang disebut wusta 3 tahun, hanyar aliyah atau disebut jua kadang-kadang ulya 3 tahun. Walhasil tadi kisahnya guru disuruh jadi wali kelas, jadi guru kelas malajari di kelas 4 ibtida atau 4 awaliyah. Nah, cuma nang penting di sini adalah nang kita ambil pelajaran itu ketika kita sudah menjadi guru. Kalau di kelas berapa, kelas berapakah itu kada penting lagi tah. Pokoknya bila sudah jadi guru, itu tugas kita lah, berarti kita sudah dapat amanah. Amanah pertama daripada nang meminta kita, jaka model kaya pimpinan pondok tadi berarti amanah dari pimpinan pondok kita. Kemudian nang kedua amanah daripada orang tua santri. Artinya amanah tuh ada harapan besar nang diserahkan, tolong, jaka bahasa pandirnya tuh tolong didikakan anakku ini nah sebaik-baiknya. Nah, jadi napa? Tugas kitalah mengajar dengan serius, seserius-seriusnya. Gunaakan segenap kemampuan kita. Kaya apa supaya anak urang ini bujur-bujur dapat pendidikan sebaik-baiknya. Jangan asal maajar. Jangan maajar sambil mangulir. Jangan maajar babarang haja. Nya ada jua nang penting maajar dahulu tah ya. Bahasa suruh menyalin saurang kanapa kah, saurang napa apakah digawi. Nya tapin bungul kada anakku jua. Kada kaya itu tuh nang bujur tuh. Nah, jadi mesti serius. Nah, jadi di antara modal-modalnya tuh mesti kita bujurakan dahulu di hati kita, mesti kasih sayang. Kaya Rasulullah. Modal utama Rasulullah tuh sebelum segala sesuatu tuh itu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi harus sayang kita lebih daripada kepada anak kita sendiri atau minimal sama lawan anak kita sendiri. Nang kita inginakan kaya apa supaya anakku ini bujur-bujur kena di sini mendapat ilmu nang bermanfaat, bujur-bujur inya urang alim. Lalu ketika di situ ada perbedaan antara satu santri dengan nang lain, nah di situ harus disesuaikan. Oh, ini talambat pahamannya, di sini harus taanyak menjelasakan. Kan bahkan ketika ada tingkatan-tingkatan lah, nang ini jaka kapintaran tuh kita anggap aja ada nang randah, ada manangah, ada nang tinggi. Itu nang banyak kita perhatiakan tuh nang di bawah ta. Supaya anggaran nang di bawah ini jangan tatinggal tarus, jangan nang pintar-pintar aja nang diutamakan, nang ini salajur tatinggal kena kada naik. Paling kada diperhatian kaya apa supaya nang di bawah ini pun umpat paham jua. Biar aja kada apa-apa, jaka bahasa anu tuh diturunakan lah apa penjelasannya. Supaya amunnya nang di bawah paham, insya Allah nang di tangah lebih paham, nang di atas lebih paham lagi. Amunnya nang di atas saja nang kita utamaan, kasihan nang di tangah, apalagi nang di bawah. Nah, kaya itu tuh. Nah, jadi anyak tadi, jadi itu parlu persiapan. Nah, itu jua tuh parlu persiapan. Jadi kisah kalau malam hari guru itu kena memeriksa PR itu sampai landung malam, dipariksa, sambil dipelajari, bukan sakadar dinilai, dinilai banar haja, nah diperhatiakan nih, oh nang ini nang pandapatan, nang ini nang takurang, kaya apa caranya nih supaya nang ini kena pandapatan jua, dipikirakan kaya itu tuh. Imbah sudah tuntung menilai tuh kena ya mutalaah pulang, persiapan gasan isuk di mana tadi aku kurangnya maajar, kanapa maka ini sampai kurang paham dan seterusnya. Walhasil bahasa urang wahini totalitas di dalam maajar. Nah, kaya itulah tadi dan kita yakin itu kadada nang sia-sia, seluruh perbuatan kita itu diperhatiakan oleh Allah, diperhatiakan oleh Rasulullah. Karena ini tadi napa kita sedang menyambunglah tugasnya Rasulullah maajar. Terus itu apa ngarannya, menyenangakan hati Rasulullah. Asal kita serius nang kita lajari pulang ini umatnya Rasulullah. Kaya itulah tadi tuh. Jadi bujur-bujur sidin serius maajar, bagus dengan penuh kasih sayang, dengan penuh lemah lembut, dengan penuh perhatian. Hasilnya napa? Hasilnya tadi ya murid-muridnya senang, murid-muridnya pahabisnya pandapatan, muridnya semangat belajar, murid-muridnya berprestasi. Sampai-sampai kena tuh, punya guru itu bila inya sidin datang itu ditunggu-tunggu oleh murid, kaya itu aja tuh. Melihat guru dari jauh aja sudah rasa himung raminya, kaya itu tuh, kaya itu tuh kesan orang-orang nang sampat jadi murid sidin lah. Bahkan di antara keistimewaannya tuh napa nah? Ada kena murid-murid kelas lain nang umpat bajijir di luar ruangan, umpat jua handak mendangarakan kararamian ketika guru maajar.